Eh, iya, iya, nyai né nangkep langsung dadi geprek. Sing dadi geprek. Rayu Gusti Patih, rayu Gusti Patih. Sing dadi geprek. Eh, mumpung Gusti Patih sing lakunan ya. Eh, jangan malu. Né beli mai ke tengah kahyangan dalem, né ajak tetelu né. Bos satu né. Bos satu. Bos satu né. Né ngubek-ngubek né. Dan lalu kaja mah bom ini diboyong semua. Diboyong rumah aku begini. Eh, sekan, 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 sekan. Dan nu jemaka né betén itu jero mangku ya sing juari koné. Yén ditu koné ngoyong celek-celeka koné anaké. Nah, eh, sekan, sekan. Beli. Eh, bos buang kaki beli deh. Eh, tiang nak muani beli. Yolas, adi kamen cangi bit-biten ini. Eh, baton salak deh kena nawang. Eh, sing baton salak itu adané. Ini orangnya baton salak. Nah, anaké nang yang nelpon Satpol PP jadi udah. Macam-macam no. Ini nelpon Satpol PP. Udah, nelpon Satpol PP. Jadi panggil Satpol PP-mu. Sudah datang ke sini, akan kuhantam kamu semua. Eh, berdiri langsung cium, langsung cium, langsung cium. Langsung sedot, sedot itu. Eh, ada cara ngekin. Langsung cium, langsung cium. Nah, nah, nah. Lo. Nah, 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 nah. Sekarang. Lo, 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 lo. Kéngkén beli, mangkin dumun. Beli kadi rasa, beli tu kondén masandal, suba makeneh, beli kondén kenal sareng tiang, beli suba keneh. Sapa sira beliné driki jak tetelu mai ka kahyangan dalem né usah ngasih. Ah, sing nawang. Nih, inan sugih dini di Kediri Raya. Kéngkén. Nih, gelah sing ada lén madan Patih Madri. Oh, Patih itu di jagat Kediri Raya. Oh, Patih Madri. Saja, mon, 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 luh nyén semeton né. Yé, titiang ajak semeton tiangé driki nak wantah widyadari kén Sulasih tiang uli. Oh, kén Sulasih. Oh, titiang widyadari duung, dusan saking kahyangan maki mai ngaturang ayah. Tuh. Mumpung mawali nyai, mawali ke Prajapati. Oh, mulai sing paling sakit hati pasti. Mulai sing paling. Begitu mati. Amoring acintya. Nengok jani. Oh, wih. Kebuka jani bungutnya ini. Bes meler, biar patih cangi sakit. Baik. Biar patih cangi sakit. Nah, jani. Cangi apa dini? Cangi apa dini? Oh, cangi apa dini? Mak, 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 mak. Ayo, ayo. Nyai. Weh, oh, yo, weh, weh, weh. Maksud. Ternyata benar, benar. Ternyata benar, no. Punyan gedangnya pelasu. Ada punyan gedang bolokin. Eh. Batis cangi sakit, kencang-kencang. Hancurkan dia. Ah, beli. Tulungin. Yang lagi perkosaan. Bunuh dia kalau bisa, ituk langsung. Ini tulung, Gus. Gus, Gus. Aku yang jelas nih. Gus, Gus, inget saudara ke jeroan nggih, nunas cerita pengelukatan nih. Niki aura-aura negatif. Mana aura-aura? Saya uga sini di Kroga, ada pun aman kedangu, sing melukat. Mau kayak akhirnya langsung step-stepan. Ih, ijo nak lu jadi nih. Eh, rayu, rayu. Nah, prabatan be, be kan, besut. Nah, ini kengken jak onyang lakar negak itu cang mulih nah. Le bebatis. Mé, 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 malu. Mé, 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 beli. Eh, sing tepuk, bosé, sing tepuk, bosé. Lea, enak sing dadi kuning besus. Oh, besus. Oh, sing dadi kuning. Kode. Kode, ulang, ulang, ulang. Kami lu bukan kecil. Kerancangan pamargine kade. Kode. Kode. Nah, nah, kondeng. Kewa mengajak beruang kutub itu. Lo, lo, lo. Eh, kalian pecah nih, pecah, pecah, pecah. Lo, pecah, main masuk, mau ganti, mau cantik. Oh, siapa, siapa, siapa? Eh, kalian ini kasar. Ah, kalian dan lo, lo yang kata Widyadari yang Sulasih mah yang ngaturang ayah ke kaya dalam. Sing, ada singkatan deh, ada singkatan deh, lu bau nih. Nanyi pemerabat kamu juga awaknya boleh nih. Eh, ngalih, ngalih, ngalih. Lo, jak ribet hidup nyai. Lo, lo Widyadari ni kon Sulasih. Kita masih ni. Nah, potong pulau bangke je ni. Lo, jadi tu tak ada beli nama apa ni lo? Kengken. Pengantin aja ilo. Banyak ni kengken persyaratan ni lah kan aja ilo. Nek mangkin alon-alon, wénten pinunas titiang sareng beli sing énten. Dadi titiang wénten tunasan sareng beli sing énten. Mangkin dumun, yén takut tiang beli duka sareng tiang. Titiang wantah nunas sih kénten, Beli. Titiang wantah nunas. Oh, tiang nunas macam yang kamu rasa. Semua menang mriki, sampunang mriki. Sampunang menang mriki. Sampunang, ada putih. Sampunang berada putih tiangan ring pekarangan mriki. Samian melinggih malih. Melinggih, melinggih, sampunang. Sampunang mriki. Oke. Bapak pecalang, biar Kalau pecalang, pecalang. Samian sampunang mriki, kénten apa? Watangané diangkat semua watangané. Masih ada yang hitung mriki. Watangané jagi mriki, selama ya jagi mriki, rebus mriki. Malih jebos watangané nak mriki, sampunang mriki. Tuga mriki melinggih mang samian dumun. Mriki, mriki, samian. Nah, napi sané tunas? Napi, napi sané tunas? Titiang wantah nunas, sing énten yang beli sampunang bukan. Titiang wantah nunas. Punggelan Prabu Airlangga lah karangan pecekcekan ritatkala masangkapan kéngkén. Oh, ini bagus sekarang, sekarang. Apa, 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 apa? Punggelan Prabu Airlangga gitu. Wéh, saya nggak ada musuh nih. Musuh nih. Nyén sujatiné macam-macam mai. Celaka-celaka mai kagak diraju nih. Patih mati, cai. Oh. Eh, mati. Masih sadar mati ular, cai nolih kejelekan awak ini jadi cai gitu. Ulian bungut cai ini berang orang ada mengalih mana penglihatan ini maksud cai ini. Nih, masih ada leh jadi adang cai. Ada antara walu datang udah paling sayang nih bagi larung ini adang cai. Larung. Ternyata larung, Nyai. Eh, larung macam-macam dari mana nih? Nih, Patih Madri sing antar makan antar makan ini. Eh, Patih Madri, cai. Iya. Mata mau bobo jelema untu, cai. Penglihatané larung sing lakar ngameti sing nyamde pocol awake nglarang kuda setengah. Pocol awake nglarang anak-anak lo ada stinang jana. Kéngkén kena cainé jani. Iya, terus aja sakti, ente emang nggak usah sana nih. Nah, contoh, kami sayang, kami ngelah. Centokan kami sesal cai. Adi jadi centokan. Nah, jalan. Apa sing ngelakar apa gitu? Ah, kalah, kalah. Kalah jani, Nyai. Orén méméné. Monto kan kehebatan kesaktian Nyi Ratu nih. Orén penglihatan ini. Boleh. Boleh. Orén main méméné ini, orén. Orén guru nih. Main, orén. Jadi apa yang bisa main, main? Ah, bisa ngeliat tadi apa ibadah ini? Oh, Bramantya tengah kayu tiangé tan sepira. Eh, Patih Madri, cai. Nggih. Mara magoba amonto kane nang Irarung suba kalah. Ayo. Jantos, nah. Apalah karang penadén Irarung masih saja kadi bangku pejah, cai dorong awake Irarung. Nah, ya mulus ya, dia kami sayangi. Edengang kebisaannya ini. Adi apa aja, cai? Mila Rarung, Ranasika. Adeng-adeng lo, adeng-adeng. Cinayang, cinayang lo. Kesaktiannya ini lo. Kesaktiannya ini lo. Oh, dadi apa jadi, Nyai? Dadi apa? Dadi apa ya sejatiné? Déwa Ratu dadi. Oh. Kok ini tahu-tahu tadi kan? Calengnya kunci. Aduh. Lihat. Pai jang lekad jadi kali kemayu. Aja. Wah. Nenda ya lu. Eh, Rarung, Yai. Dadi kali pengala mayun, Yai. Ah. Bani, bani, Yai, lepas di kali pengala. Keke, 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 ini, ini. Eh, maju, cai. Nah, né warung jani wong kelas di Kali Kemayu jani. Eh, rarung kita. Ayo kita gar kita di teng sariran. Mangké pati mati bipraya amancut jiwa permanan kita. Aduh, malu banget. Woi, banyak ini. Jani sing bunga lakar bangké banyak ini. Waduh, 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 maju dah, main, main, waduh, waduh, waduh. Ah. Hah? Ah, jani aduh, ada kesaktian ini seperti. Oh. Jangan cang bayo, main. Ah. Mati ya, Yani. Eh, Kalingga mayu kita. Néné tonton yayati ki pusaka niru. Diatih madri mardikanang Kediri Raja. Ah, boleh jadi pusaka niru Supatih. Yaya di bipraya manca jiwa pramana pinaka kala mercu. Sing bunga jadi mati bareng ini. Yana, yana gitu. Ya. Ada yang belengar, ada yang dua kilo masih kalah. Ada yang lengar, ada dua, cai. Aman memang ini gosok gigi, Pepsodent tadi. Nah, bubuk aku sing ada. Kamu sing ada, mati ya. Oh, tidak, Mas, saja kayak mangku desa, malah sampun saya pun, itu kan malah jebos, lagi mesin layang begitu. Oke, malah bisa ada matur, ada mangku desa, dia ini mesin layang jebos. Medan jalan lemah tinggi. Bemati jani Patih Madri. Kalah masih pocong ngajah ngeliak panginan sakti ini ngajah pengliakan ini. Jani paling lah. Nikain, nikain jani yang betari, yang betari. Jani paling lah. Ratu, ratu yang betari. Dulus, dulus, ratu. Hadiah apa kita? Ayo, Ratu, Patih Madri sampun padang, sampun celep. Tiang, makanya sampun sepek tiang pulangé. Ah, tiang mriki sareng Ratu. Déwa Lo Ayu Gardito Dumuhun Donyi Demen. Mapan satwa muka kédé maning-maning di kanang dirah diraja. Mapan tabeng bijang ring dirah diraja kantun akéh. Mangké énak. Arante kakena sira sisianku prasama sida arep pripang aja tuan. Ah, jani juga. Kaukin nyaman ya. Kaukin sisian-sisian raga jama kejang. Pang sida mabéla ring saja bener. Lala. Nyai ja. Adén-adén kok jama kejang lo. Lenda lendiwa sirsa maesa wedana gandi guyang mai centokang-centokang kawisésan nyaini lo. Nah, pang kéto lo, pang kéto lo, kayak perasaan, kayak perasaan ibannya ini lo, mati. Nah, pang kéto, pang kéto lo, main-main lo, réh-réhang ibannya ini. Sampun nika yang matari. Ah. Jani pamelah, jani kéngkén matur, matur, nak nyai, yang matari. Yang matari. Matur kén ibun nyainé, ibun nyainé aturé, ada apa teka, mai nyai jak onyang adi kaugina. Lenda, lendi, mahkesa, wedana, gandi, guyang, sama sisian ira Walunata. Itu jadi lo jak onyang lo. Mati enak bekaken kalinganmu ruanya. Kebetang kuping nyainé jak onyang, dingehang apa nyai tel pewacanan ida. Mapan niki aku madué sampun rikanang dirah dirah. Nah, kéto nyén lo. Wénten kita mawiranaken lawan sira guru kaya mangké. Apa? Kadiang apa kita? Warah yang ibu. Kéngkén nyai lo, nyak nyai mabéla kéning gurun nyainé. Kéngkén, masaut nyai. Masaut. Yén nyak orang nyak, yén sing orang sing. Oh, nika ratu, sisiané. Yogia. Sampun ngiring lantas. Yan mangkana hénak kita mangké sama lawan tinutur Dayang Guru Raya. Aminta urwara nugraha lawan Yang Betari Durga. Jadi nyai kelajak mémé nunas panugrahan ini dan tolong itu kada pang sida wara nugraha Ida Yang Betari Durga. Oh, jadi lantas nyai sing kéto lo. Ida wara nugraha jani dumun sing kénten ratu. Yogia. Enak kita ngawi genah soang-soang. Ah, ini yang ratu. Mayar kono mai. Aku kono nang. Nanu. Coba. Yang yang ing Betari Sinema Jaya Teki Sila Walunata. Amit kepada lugarah kongkah payogan ida Yang Betari. Enak sekala niskala, sekala niskala pamedal Yang Yang Betari. Yang yang ing Betari Sinemah Yaya Teki Sira Walunata Amita Wara Nugraha Yang Yang Betari. Moga-moga. Ya panganika wani ngajap-ajap astawa Sirian Durga. Menawa apa ana kang suja kaya. Nah, warah, warah kena. Empat ulun Hyang Hyang Betari. Yayate ki sira walu nateng dirah. Bipraya tangkil ring Hyang Betara. Enak sekali niskala pamintan Hyang Betara. Anak walu natu kita. Enak tunggalaken kanang jenengan siri boto bipraya paweh. Walu nugraha lawan kita. Anak walu natu begitu. Menawa apa kanu krasa ditu riwus aweh anugerah lawan Sirian Betari. Hyang Hyang Betari. Luputir agni ning minyak yayate ki sira nata. Sidaning tumus ring sapta ongkara sidaning isa. Mangkin. Ayo, tuleman. Aku kata di sana, keluar. Sadira, sadira. Ayo, alumu, ada sana, keluar. Sana. Awas, awas. Sampun. Para wisata matur majeng ring Ratu. Asa prasida nyarengin lan Wateking sisianku para sama puh kita. Lenda leni wasirsa mesa wadana. Wasaku paweh wanu nugraha. Kita paweh nugraha lawan aku. Enak. Mangke rehakan kuwisisanmu. Jadi apa ini bisa? Tengah, pada centokan kuwisisanmu. Nah, bangun, bangun, jani nyai lo. Rehang, rehang, iba nyai ini, seler-selerang layah nyai ini. Gambahang, gambahang, bok nyai ini lo. Bangun, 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 jani nyai, centokan kawisesan. Bangun, bangun, nyai, nyai, bangun lo. Nah, bang gitu belum. Seler-selerang layah nyai ini. belum, cetokang jani kawisésannya ini. Titiang nunas majeng ring krama sareng sami, sané dlokné, malih jebos yén sampun mamargi, layuné, mangda icén anu nggih, galak jebos nggih. Malih pisan tiang matur majeng ring pemangku, nggih. Désa mangda prasida nyarengin ngriki. Désa mangda prasida nyarengin. Nyiramang layun mriki. Tuh, mama sekali batu sini. Ini bawah. Lalu mama embus, embus sana lalu. Ah, inggih. Ratu Ida Dané sareng sami sané wénten iriki sampun napak ngrauhin kanjekan botoyan Ida sesuunan sané malingga-malingga iriki ring Pura Dalem Purwa. Sadurung titiang jagi ngwéntenang atura matra, ngiring sinareng sami ngaturang panganjali umat mangda napi sané malih jebos kamargiang tur mani sareng sami ngamangguhin karahayuan. Masagana antuk nyangkepang kada-kada. Om Swastiastu. Inggih. Kaping ajeng ramaning suksma atur titiang majeng ring Ida sesuunan sané malingga-malinggih riki ring Pura Dalem Purwa, tur maning ring Ida sesuunan ring Kahyangan Tiga, tur maning Ida sareng sami sesuunan sané wénten riki sané malingga-malinggih ring jagat Bungkulan. Sané dahat subaktinin titiang. Majeng ring Ida Sang Maraga Suci. Nganggang makadi jero mangku sinareng sami sané dahat suciang titiang, titiang ngaturang pramaning suksma. Utawi angga prajuru, pecalang, sinareng sami sané dahat wangiang titiang, titiang ngaturang parama suksma. Ratu Ida Dané sinareng sami sané sampun sida nodia ring kanjekan petoyan Ida niki sané dahat tresna sihang titiang. Titiang wénten mapiwungu atur titiang ngangganan saking Beli Braya sané wénten iriki ring Bebetin. Ri tepengan kanjekan Ida patoyan padudusan alit ri kalaning puniki, yadnya mamargi kajangkeping raris antuk pamargi ilén-ilén pacalenarangan. Napi ké buin daging calonarang puniki? Niki wantah simbol media cerminan tuntunan kadi punika mangda prasida iraga mencari, menggali sebuah arti ring daging calonarang puniki. Mungguing calonarang puniki ten dados lempas, sira malih yén ten iraga ngajegén kawéntenan calonarang. Mapan calonarang puniki unén-unén, ilén-ilén duén Ida Betara ring dalem. Napi ké mungguing titiang purun kadi punika maosin? Manut ring daging sastra sané panggihang titiang, calonarang puniki dados dikategorikan sebuah ilmu kawisésan. Napi ké mungguing kadi punika? Maka luir sané nuntun mlajahin aji pacalonarang niki wénten raris kadi bisama ring Ida Sesuunan Hyang Betari Durga. Mapan Ida tan sida tan dados nyakitan sampun mapraga Hyang Betari. Wénten raris bisama sané panggihang titiang. Wih, sira nanak, sangapa luiring dening sampun pepek dening Siwa Dwara mlajahan kabaos aji pangliakan. Liak puniki wantah linggih aksara, aksara sané wénten di ukudan raga. Iring sampunang mangkin nguber liak sané dodoh, liak ané wénten ring tengah iraga mangkin telisik. Kayaknya sudah bener deh jamnya tuh, jam. Liak nika dalam arti sifat, sifat iri, sifat dengki, nika sampun sané ngamargiang kabaos pangliakan. Sendiri. Nah, punika sané pangguh titiang. Sendiri. Raris wénten kadi bisama. Sampun wiringin nincep dening pamarginé mlajah né madan pangliakan iwa pamarginé. Wenang angaturaken daksina padaksina. Udiang iraga niki ngaturang tumbal daksina ring linggih Ida Hyang Betari, kan kéto nggih. Wénten pinaka sikut sepat. Satu aja, nah. Déwa sang wara ning ngelar né madan pangiwa mungkin. Sang apa sira lali dening widi, sang apa sira lali dening wataking kawitan, wenang tinadah. Nyén jeg sing demen mabakti, sira jeg tan éling ring sesuunan, sira jeg tan éling ring kawitan, sira jeg tan éling ring Ida Hyang Guru. Niki sané wenang dados sangit katadahan. Saya mau ngambil. Kadi punika sané pangguhang titiang. Titiang wantah nyerita carita satua sané satuang titiang gitu. Nanging rikalaning pacalenaran puniki wénten pamargi nyangkeping rwa bhinéda, idup kelawaning mati, lemah kelawaning peteng. Mai. Yén ten wénten liat, ten ajeg sané ngamargiang kabaos Darma Sadu. Ané ngamargiang pangusadan ten ajeg. Sangkaning liat puniki madados taméng. Liat ini nah, itu dados taméng. Padahal ring dalam sastra pangliak nika wantah wénten aji pelepasan. Suara saya kedengeran nih. Sira jeg sampun nincep ngaji pelepasan niki ampun madan paban empat. Sakti temen kepolihan panugrahan Ida Hyang Betari Dalem. Oke. Pang ten suwé titiang saking Abiansemal Puri Taman. Mriki raris nyarengin rikanyaken potoyan Ida niki pianak titiang wau mayusa 17 taun sané dados watang nak istri. Titiang mriki ampura, boyone titiang ngomong raga nénten. Ampura sareng sami sané sampun dahating wikan daging sastra. Titiang mriki sangkaning lascarya, sangkaning manah titiang bakti, tan sida arta brana sané aturang titiang, angkihan titiang sareng panah titiang aturang titiang. Ring Ida sesuwun sané malingga-malinggih iriki ring dalem pura. Niki wantah media simbol. Anggén titiang nimbul, wenang iraga jumu, wenang iraga sombong. Nanging ngampura, ten titiang ngomong paukudan, ten titiang ngomong padéwékan. Titiang, anggén titiang bantang, sombong titiang mriki, nyejagin taksun Ida sesuwun sané malinggih mriki. Ngerah pinaka cihna, sampun Ida mateja, astungkara sareng sami, seka calonarang, panabuh, panjak sareng sami rahayu. Sapunika daging. Pang ten pocol kadi titiang mriki, titiang nyuwaktiang linggih Ida sesuwun mriki, titiang rajekin indik daging taksun Ida, aturang titiang galah mangkin. Sira ja sané wikan daging aksara, sané sampun nasakin daging aksara, nanging ugi rauhan titiang mriki dados pingkon. Titiang rajekin pasepan Ida. Kadi sampun brahmana pandita luir kadi sampun popok daging aksara nanging ugi pianak titiang dados pintonin. Luir kadi panugrahan Ida Betara, Ida Betara Hyang Betari Dalem, Sané ngelar ugig, sané kabaos liak ugig, dados pinton. Titiang mangkin ngerah cihna. Yang sujati Ida Sesuunan niki suéca. Maka jero mangku Jang Bandul sareng sami dados pinton. Seka penabuh sané suéca niki, titiang nunas pasuécané dados pinton. Ketua panitia dados pinton. Pinaka ameng-amengan jagat iki pecalang sangkaning subakti ngaturin ayah dados pinton. Titiang ngiriang taksun Ida niki, kawisésan Ida niki. Yén ten Ida ngemit titiang, titiang sanggup dados caru tatakan niki ring Pura Dalem Purwa. Ten prasida niki sangkaning liu malih jebos dados nika jantos. Ampura, adi purun titiang puniki yakin ten wénten liak mriki, karena sesuunané nyejer. Sesuunané sané ngemit titiang, boya sangkaning kawisésan titiang, ampura ping banget. Saduuring tanah, sabetening akasa, ngenéh ja pun liakné. Cinayang mangkin. Niki mau umur 17 ta istri sedeng janda niki dados pintoné. Inggih. Ratu Ida dané sareng sami, kadi akéh titiang matur, tak nika wantah sikut sepat ring sajeroning pamargi pacalonarang. Boya niki titiang ngompongin nénten titiang ngewek ngumuyung mriki. Akéh minab atur titiang, janten akéh sané kaon, nénten suda titiang nunas geng rena pangampura. Puputang titiang, wusanan atur titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, duaning sampun puput kula palih driki ring kalaman, mangkin tunas titiang majeng ring seka kula ganjur sareng tukang dagang. Mangda siaga niki. Inggih, alon-alon suruh seka kula ganjur, margiang indik tetabuhan kula ganjur. Tunas titiang mangda nénten sami nyarengin duaning calonarang puniki kari kamargiang. Mangda wénten nglanturang nuntun calonarang puniki. Tunas titiang sampun sami nyarengin watangan puniki. Inggih durus seka kula ganjur mangda ngawit magamel. Inggih, durus, durus, alon-alon. Live, live. Sekan gongnya aja nengil nih. Cek, cek. Oh, Bobi masih nyawa gambar baru. Oh. Buka angin, angin. Langsung bengong. Cek, cek, melinge, melinge. Nah, né demen ke bangké, bangké né tutuga. Nah, né nu demen paling Calonarang, oyongan. Nah, né dini meja nak bangké-bangkéan, sebenarnya sing bangké seken. Meja deh, duk, pintu tinggalin dia menang belon. Meja jalan di dini, tuh, kok né Uber belog-belog. Aduh, belog orang-orang. Saya dua, kasih. Sing bener, apa ya satu, masa bangké-bangkéan Uber kamu meja bin mejalan. Iya, saya duduk aja, kenapa ada kartu di sini, bangké mejalan kamu? Sing ada tawa-tawa. Sebelogan cai. Kamu bangké-bangkéan, meja mau mejalan. Jadi kan gini satu aja. Iya. Bumi ini sebuah, bumi berkerubung. Kuliah, kuliah ini, wayu naco. Wayu naco. Nah, jadi buka ciri tadi, Bapak Gusti Patih Madé sudah pecah. Patih Madé itu kalah. Penyingakannya betul. Penyingakannya hilang. Nah, jadi tangkilnya, jadi rakannya belene yang tangkilnya. Dasar mau gunung. Ah, Gusti Patih tak sarung gunung. Jadi. Nah, Bapak, Bapak. Singgih mamitang lugra, mamitang lugra titiang Gusti Patih Tasarung Maguna. Titiang pinaka panjak palungguh Gusti Patih sampun sayaga nyanggra pawijilan Gusti Patih. Singgih durus-durus medal Gusti Patih titiangé durus. Oh. Warnan iri sapa mijelan pun sira. Rakriana Patih Toas Karu Maguna Natan. Apa narima swangarang sepunang raja busana? Oh, di gelap pengarasan supragaran tuning paraja mandala. Oh, materi kang para dewi kala. Wapah ijo payu akasa muang surya candra. Jarak. Singgih mamitang lugra, mamitang lugra titiang Gusti Patih. Ayo kita nunan pariatna jarak. Nénten, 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 Gusti Patih. Jaksana miji. Terus medal Gusti Patih. Yes! Titiang, Gusti Patih. Ujang joh sanci kamu. Sini mamitang lugra, Gusti Patih. Jangan deh, Ci. Iya. Iya. Balemang, bumi ini balemang. Besi gedé di tadi nih. Dia sih gedé. Buku tembok sih undangan lu. Tak. Takut. Sut. Takut ci, Sut. Takut, nganten oleh undang oleh apa takut? Dah ci takut. Iya. Senua benung adep nata dadi pepatih di jagat Kediri. Oh, iya. Wah, mungkin sakti léak ya. Mungkin sakti léak ya. Nén malu. Oh, iya, nya léaké Gusti Patih amo awaké amo lantas. Hei! Léak sekaja-kaja! Léak sekelod-kelod! Engkén, Mon? Damai. Wah. Ah, damai. Kumisné jempé cara lawak. Nah. Yén léak undang mai apa bakat? Betul, ada. Oh, bumi. Oh. Magelada orang panjak, eh. Oh. Ada sejaba luh kén presiden undang mai manang bantuan. Oh, iya, nyang mang bantuan. Maksud ci kéngkén? Undang mai teka sing apa di apa bakat? Pemaan sing undang. Ondén ya. Mani bener orang undang. Oh, nah. Ya pasti. Sing teka. Sing teka. Sir. Ya. Ba jam 12.30 nih. Nggih, tiang ampun, tiang. Mani dodo magaé ke gerobak, joh saja nih. Pas yang ngalah kasih. Sigel. Elang oleh tuan tu kaya mangké. Sampun, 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 Gusti Patih. Ci kéngkén kena ci matur sebenarnya tu. Mendelang, mendelang, mendelang. Aliang saé benar ini. Ring dija titiang aliang saé, Gusti Patih? Ini di gumi Sangsit. Aku Sangsit Bungkulan ini. Wah, gumi Bungkulan. Sangsit. Adi bing inggal di Sangsit, sap. Dah. Yén aliang saé benar di Bungkulan jadinya. Sing nama di Bungkulan, Cang Den. Yes. Ini dia, Gusti Patih. Yén aliang saé benar ini di Bungkulan jadinya. Wah. Jadinya. Yén aliang tiang saé. Hah? Gusti Patih ring jagat Bungkulan. Saja. Aja sios paribawan Gusti Patih minakadi Bapak Pecalang niki. Kecil, gising, dan irit. Dan gesit. Dan kajengit, Pak. Yes, tiang, Gusti Patih. Oh, tahu kita, Pak Kulo. Hah? Urus lampah rituan ke kaya mangké. Nah, bangun nak yani ban sini iring yani peluk sepatu. Oh. Kejengit ci, Sut. Waduh. Aja dong. Aduh. Eh, kan aja kau duran, bos. Oh, jangan duren, duren. Duran. Oh, nah, duran. Nah, nah. Apa? Yes. Yang sebelah. Cai manyama aja dadu aja ibu Sut. Yén ada dong jak dua. Oh. Yén kéweh, kéweh ci jak dua. Benar nih. Padahal nyaman ci busut. Kéngkén? Sing ngelah tukang jahit ci gredeng celana ci Dék Sut. Sebenarnya nak liu ngelah jalé, tapi ini ada paling dunung soalnya. Nah, nah, gini orang. Boxer ci misi jok Hello Kitty. Sut. Ya. Waduh. Durando. Oh, Aji Sumawa. Durando. Eh, Durando. Duran, Duran. Mana Aji Sumawa, Duran Sumawa. Oh, gitu. Duran ini, Duran, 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 sini malu. Duran, Duran. Duran. Oh, Aji dulu. Durando. Oh, Aji Sumawa. Duran Sumawa. Oh, Aji pula. Iya. Itu dulu. Iya. Iya. Main kuat ya. Lah mau butuh. Yes. Soto yang nyaman sih. Aku tuh. Ah, nyangket, nyangket. Berarti nyangket. Jajeg bulan, jajeg bulan, nyangket. Oh, bener tuh. Ajeg bulan jangan duran kan yang penting. Oh, jangan duran ya. Nah, jangan duran yang penting. Rokok sih. Kéné berlebihan sama beceleng asam urat sih kamu. Oh, ajeg bulan, ajeg bulan, ajeg bulan. Duran bulan, duran. Oh, bingung, oh, bingung, oh, bingung, oh, bingung. Woi, kata. Adi ngung. Adi nenggung, kata. Oh, ya betul tuh. Tuh gak gampang tuh, Jess. Yang bener orang adi ngung jawabannya kakang mah. Oh, jani adine engko kakang mang. Cibi, aku orang mana orang ini? Nyet cici. Patih. Cara ngajak adin. Nek mara jelema sing nawang apa nih biasa gitu. Ngelincai lagi doang makejang orang kucing musuh masuk ci. Ya lo selima cemetana lah. Cinutur cara ngajak angsep cinutur. Sorry, sorry. Gitu ya. Oh, dingo, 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 dingo. Kakang mang, kakang mang. Bisa aja, Ci. Bubul batis, batis. Ci, coba batis, batis, anu, Ci, kedaen. Cuk, pecah-pecah batis, batis. Cuk, keretan. Ci, kira apa? Itu, itu, kena kelas kumisnya aja. Kelas kumisnya, wah, kumis baru beli, toh. Kasih beli, kan? Kumis baru. Kumis baru. Gelongan baru. Wah, baru. Beli di Shopee, men. Ci dong ae rered wibawan patih, gen. Beli di Shopee, beli deh. Sing yang mau dong. Mami dah lugra di Shopee. Terus, terus. Main, weh. Ada, ada. Terus. Sing aran pedang. Ah, yakti. Belemah. Yakti. Cek, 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 cek. Cek. Nah, jani kéné unduké. Ah, kéké. Mumpung Gusti Patih jani ba medal, sing kéto. Bener. Jani orang unduké kejadiané di Kediri Raja, bahwa Patih Madri ba kalah. Uwuh guminé di jagaté. Raja. Mirip koné nuning ini. Koné nuning ini, kéné. Gusti Patih. Paraga. Ya. Apa nimitanian sira Rida Antabarep ning kéné kaya? Nah, napi sané ngawinang Gusti Patih medal kadi mangkin? Apa gargita Rida sira Rida Anta? Napi sané ngawinang Gusti Patih marasa bagia? Apa sira Rida Anta? Sampun mengadeg menjadi aling-aling tabeng wijang jagat Kediri Raja. Mapan Gusti Patih sampun kangkat dados tabeng wijang di jagat Kediri Raja. Saja. Apa nimitanian mangkana? Napi sané ngawinang sakadi punika? Mapan sira Rida Anta. Pan surut-surut nyiwi pangresian sira. Sang Hyang Aji Sarasa. Mapan Gusti Patih tan surut-surut mlajahang ada mantan. Déwé nang Karang Awak. Saja. Mangké kadiang apa kita parep ning kéné? Jani mara ora. Nah. Sakadi puniki Gusti Patih. Sapenangkilane wantah wénten sané jagi kuatang titiang kabéh Gusti Patih. Ah. Mapan arén Gusti Patih, dané Gusti Patih Madri sampun kaon sareng dané Untarung. Pécéng sampun matané, Bu, ilang matané Patih Madri janiné. Sira yayin ku Patih Madri. Parasta marwana ning arep sira Walunata mangkana. Yakti, yakti, yakti. Niku. Jagat Kediri Rajané mangkin sampun ruh, rubuh, Walunata. Yan mangkana caraka. Wapan mangkin sira Rida Anta. Minakadi tabeng wijang barwananing kanang jagat. Inggih, patut, Gusti Patih. Bah, mangké tun wuri selampari tuan, ya. Good, oké. Wiparaya juga bujur jagat dirah. Dia misi ngatiang. Sakalih ke dirah jani. Saja. Pang sing malu ané ngalan ya mai. Ya, mai. Alih ke muka umah né. Ya, ya. Serang. Anak adalah. Kita makro. Pun wuri selampari tuan. Singgih, singgih. Alon-alon Gusti Patih. Eh, oké, minum aja. Sing menekot nih. Maksudnya main sepuh alu berputar, mana nak sarguane latihan, oké, mau kecek. Bener serius, dia setengah. Ah, apa sih padat keris itu nonyok bungke? Aing jongi no. Artinya kan nak ngingkat. Nah, terus kan lo kasih abi, Bang. Oh, oh. Orang ya. Ya. Ya, Tuan, tuan ini lampah, mungkin ini tuan tuh kayak mangki. Nah, Dut. Ya. Sampun para kembar wana dengan cak saja dia. Woi, bener kan ya, ini di perbatasan di raja-raja ini. Dalam, dalam anak-anak, karo agak cerak. Wah, ada punya kayu gede hati, Dut. Hah? Mara wonten ing dungdungan ya. Oh, di muncul punya kayu ini tinggalin situ. Alunguh. Ana goak ngwedarang rah calaka. Ada kedis goak utang gedé, Dut. Saja. Mara wonten ing taru. Wah, di tengah punya kayu di carang-carang ini apa, Ci? Kena. Ana basang-basang limpo ati paglayung. Basang-basang jelemané kapaglanting tuh di dulu. Mara wonten ing soring taru calaka. Woi, kok tinggalin sini bongkol punya kayu nih tuh. Kengken, kengken. Ana mastakan manusa paglanting calaka. Woi, tulang tengkorak jelemané peberarakan tuh di bongkol punya kayu nih. Apa nih? Ya, apa nih? Bangké nih, ben ada bangké lewat nih. Oh, sing bangké ini hidup. Nah, Bapak, Bapak, Bapak. Lurus, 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 lurus. Tapi iya mau inang-inang apa lampu dong? Nggih, lurus, lurus. Nenek gongnya stop, stop, stop. Ah, gongnya di stop. Gongnya di stop. Tumben jani ada patih goblok bangké. Nah, ah, hidup. Nah, mangkin punapi niki Gusti Patih? Eh, celot, tureksa karo wisman sira Walunada. Wah, Dut, ini buat kayak ini tongos nih Walunada nih, Dut. Waktu yang pas. Waktu yang pas, kéngkén. Walunada panjakné kejang bulus. Bulus. Nah, jani waktuné luung nyerang. Ayo. Bangsa. Amet bangsa luar. Wah. Nggih, beli ganjurin, menang dumun, menang dumun. Bangkéné ampun di tengah niki menang dumun. Walunada. Bangké tandang-tandang larat ya. Cek. Wah, wah, ora kapokan kana japa manus sing semanduan. Wah, kerasna dana, kerasna dumakan teja mayuna. Sing. Alon-alon, Gusti Patih Pujangé alon-alon. Dalang yang kasih. Eh, cai Patung adi bani cai nebak Walunata ritatkalané Walunatané sirep. Apa pelihné Walunata jani? Eh, Walunata apa kita? Eh, Walunata jani, Bu. Wada tanya kita kelawan sira tas bareng muda. Metakon wini banyak ini kén déwék waké. Apa sing salta mangkada? Apa pelih nyainé? Anggelah bek-bek anggelah tali mata makruna. Beng-bengan kuping nyainé jani muka dua. Ya, iya, tinggi tas bareng makruna para warah-warah kelawan. Waké sida jani ngorahin iba nyainé. Itu amati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngematiang anak sing ngelah dosa. Kita juga ngawe rugenda marang wénten ing kandang jagat Kediri Raja. Nyai ngawe grubug di jagat Kediri Raja né. Iya, itu sing salta begitu, Bang. Tuh, pelih nyainé pang nyinawang. Kita lima ring Bhinneda. Eh, Bandung mapan sing sak adané madan Rwa Bhinneda. Nemu. Kita usum. Ada Purusa Pradana, ada Dharma Weci kelawaning Dharma Sadu. Dharma Sadu. Ya, ya, Dharma Weci. Nah, cai ané madan nglarekang Dharma Sadu, Walunata nglarekang madan Dharma Weci. Apa ning ulun ring Durga Berawi? Nah, mapan bakti dening Déwi Durga Berawi. Dadi mralina jagat. Menawa apa sing saling rusak? Nah, jani dija pelihné. Yes. Ya, Gusti Patih. Ngomongang Rwa Bhinneda. Misi ngomongang Rwa Bhinneda, wini banyak ini. Wah, bener, kaya sojarta ana Rwa Bhinneda marang wénten ing kandang jagat. Saja buka munyiné ini ada madan Rwa Bhinneda di guminé. Wah, citana kelawaning citana, Dharma Weci kelawaning Dharma Sadu. Dharma Weci kelawan Dharma Sadu. Kita ngalarakan kandang Dharma Weci. Ya, ya, teki ngalarakan kandang Dharma Sadu. Nyai nglarang ané madan ajian Dharma Weci, waké nglarang Dharma Sadu. Ewala kita sing sal pamargin Dharma Weci. Wala pelih pajalané ané ngamargiang ané madan Dharma Weci. Menawa kita pauruh. Mirib nyai sing nawang. Ana tri wenang begini ada. Ada tetelu ané dadi nyai amah. Ya, ana wong cilik ana nangis marang ing tengah kandang sétra Gandabaya. Yén ada anak cenik ngelin di tengah sétrané, wenang begitu nada. To dadi to nyai amah. Ya, ana wong tan rumenget ring agama, tan rumenget ring idep to. Wanen kéné ngramo. Wenang begitu nada. Yén ada anak sing inget agama, sing demen anggon ané madan yadnya. To dadi to nyai amah. Ya ana wong. Ananutin asta kosala kosali bumi wangunin wangunan. Wenang begitu ada. Yén ada anak ngwangun sing nganggon sikut asta kosala kosali, to dadi to nyai amah. Ewala mangkin sing sal paripolah ya. Wala jani pelih pajalan nyainé. Kita mati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngematiang anak sing ngelah dosa. Kita juga gawe rugenda marang wénten ing jagat Kediri. Nyai masih ngaé gumi Kediri rajané gubuk. Agung dosa kurang pati begitu. Gedé saja dosa nyainé memati-mati. Bos liu cai ngomong, Bandung. Yén bos sakti jani cai mai lawan, lawan, lawan. Pang sing lebih munyi, pang sing jalan aluh. Jani, mau jani, mau pelangi banyak ini. Alon-alon, Gusti Patih. Yan mangkana, lehenak acara kena sarwa saingon-ingon Suryan Betara Sakti. Di jero sida bepalana. Ngelalaken di kandang pasucian. Ya, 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 ya. Oke.